Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 3 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yó házir óilam onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde, Bangladecór kemfor mazé añára Ruáinga giyé lóti e bosór, iyóntu 2 bosór age lóti Bangladecór mazé biyaram bari giyói dé endilla kessú hóbor. Ar Arkanor hálot hoddúr ói aiccé, Mog bagiye militari loiyóre maramari gorér lóti aijja foijjonto hoddúr ítarar e larár giya óiye, híyan militarir torfóttu aijja boyan leikké giyói dé hailla 2 taríkor mazé, yián nano onorár muúntun tulí dóriyyum. Ar añára Ruáingar kissú kissú maincóttun ARSA, ARSAr giya tuwa forer. ARSAttú bóle intarviu lowa forer kissú kissú maincóttun, ARSAttú manúic hozon asé, hétara larái hoóñtte goijjíl, hoóñtte gorér, tará 12 zonor uore manúic nái, endilla kissú maincé hotá hoór. Iínor kissú juab dibolla hoiyóre aijja onorár muúntun házir óiyi. Age sobse agottú aññí cúru goijjúm dé Bangladecór kemfottún. Bangladecór kemfor mazé añára Ruáinga maa bóinain, baf báiyain, 2017 baade lóti zai aijja 12 laktú 14 lak foijjonto Ruáinga Bangladecór mazé óiye. Eçé añárár kissú maa bóinain sóori goré, ar tarár ham karbar goré. Tóile ya noiya ar uggúa ham kúille hoódde héndilla fúna zar. Hás gorí onorár muúntun e hóbor iín tulí dóitto dé añáttu nizoré nize córom lage. Ar añár hóbor iín tulí dóronor maáni óilde duniyaré zanon, yiánolla bóli añáttu nizoré nize gom nolage báiyain. Toóu onoráre aññí 20 sekend goríyeré ekkán abas fúnaiyum. Añárár maa bóinainde Bangladecór mazé ki biyaram tulí diyé dé, e Bangladecór niusor abassán fúnile onorá buzí faribá. Aññí barí gorí fúnaiyum dé onoráre 20 sekend abas. Yián ekkán agottú fúni só, fore aññí zaiyóre kessú hotá hoói. রোহিঙ্গা জনগোষ্ঠীর কারণে দেশে উদ্বেগজনক হারে বাড়ছে এইডস রোগের সংখ্যা। বর্তমানে কক্সবাজারে এইডস আক্রান্তদের মধ্যে রোহিঙ্গা রোগী 964 জন আর বাংলাদেশি 168 জন। গত 2 বছরে আক্রান্তের হার দ্বিগুণের বেশি বেড়েছে। পর্যটন শহরের বিভিন্ন হোটেলে রোহিঙ্গা তরুণীদের দিয়ে অবৈধভাবে যৌনকর্মীর কাজ করানোয় সংক্রমণ বাড়ছে। Ji, ji, mor báiyain, onorá fúni faijjó né? Añára Ruáingaye ya Bangladecór mazé, mane, dhoilla bodhoilla hótel ókkolor mazé zai, tará magiya gorér hoódde añárar hotár mazé hoilé báiyain, hoité dé córom lager. Añárar koum ken aijja eddúr nise giyé goi hénkoi, nizoré nize Ruáinga ekla endilla ói giyé hénkoi córom lager dé báiyain. Bangladecór mazé bóle yala AIDS, añárar Borma hotár mazé AIDS hoó íbaré, añára Borma AIDS bóli hoó, itará AIDS rugi hénkor. Mani zenar biyaram, hosara biyaram híba 964 zonottú faa giyé Ruáinga. Banglar nam dóijje dé midiyar mazé Bangla 168 zonottú faiyé. Toi goto bosórottú aró e bosór eddúkottú aró eddúk bicí faa giyé hénkor zadde. Ya Ruáingattú ar ham nái, Ruáinga añárar maa bóinain. Ya thona thona zai zai hótelor mazé ham hín goríba dé né bazi ól. Ó bazi ól, tuáñra decót nozaibá. Tuáñra bicí mozat fori giyó goi. Bangladecór kemp, 36 kemp zettór leka asé, héttor muúmikká dui ek bosór zaite de gura magi hána zaibo dé né? Yá yó kempor bútore gura gura gór bañdí bañdí héçe magi hána kúille. Magi hána kúille dé híine nokuladde bazi ól, ó thonot thonot zai bóle, éçe ham híba gorér. Ó bazi ókkol nam de yían cuñçittú aite córom lage bazi. Añár Ruáinga maa bóinainke endilla nise fori giyói. Ó añára Ruáingar maa bóinaindóre sane bele no deké dé hodún maa bóinain aijja Bangladecór kempor mazé hoddinolla tuáñra endilla háke gorór. Duniyattú ki tuáñra bisar soódde náki bisar saibá, tuáñra bisar de nosoódde ítalla na? Bicí cántit fori giyói tuáñra Bangladecór maiyafuain ó morotfuain ó. Maiyafuain ó cántit, morotfuain ó cántit. Ó bazi ól, ekká ham ibáttun lami aijjó goi. Duniyaré iín midiyat uçónor maáni óilde duniyaye fúnon. E Ruáinga zati ibá hondilla de yían. Ruáinga zati ibá hondilla de yían duniyaye zanilé bicí córmor hotá né bazi. Sur gorí sur gorí goillé uggúa hotá, iín tará wambábe hótolot zade iín tuáñra añárar dec noó ni? Tuáñra hótolot zai kiyólla gorór, nizor góror mazé gorór goró, nizor kemor bútore héndilla giya rum bañdí bañdí gorór goró, tuáñra toónot zaiyóre ham híba cúru goijjó de bazi ókkol. E Bangladecóttu cenel hínor mazé hoilé hotá iín duniya gagura fúner noní, e Ruáingga zati ibá hondilla gorédde yían. Ó bazi ókkol, ekkána hokkán di bordac goró na, incáallah decót zaigói faijjúm. Allaye entán gorédde añárálla, añára entán ma fas ói nofarír. Añárálla Allaye zetó entán gorér, héto Allar loi añára mockari gorír. Keéngorí añárar dec cánti óibo bazi ókkol? Acá gorír de Bangladecór kemor mazé añár maa boin asé ítara ekkána hóraf hamottú duré tákiba bóli, córiyote basé de héndilla ham nogoríba bóli acá gorómor. Tóile mor Ruáingga bazi ókkol, báiyain ókkol, onoráre ehón hoiyúm de, uggúa añára Ruáingga manúic, e manúiccúare aññí kissú súal goittó mone hoór, ar juafó diyum aññí. Manúic ibáye hoitó saádde, ARSA ttú manúic 10-12 zon asé de híin, gúrai gúrai añáráre kiyólla dahár, añáráre ekká 150 zon manúic tíya garái, hátiyar diyóre ekká dahó na, azzu lagedde. Aññí e manúiccúar rekód onoráre nofúnaite, aññí ehé manúiccúare ekkán súal gorídde, tor guccíttun hozon diyós manúic? Tor guccíttun Arkan dec azad goríbolla hozon diyós? Ekkán hotá. Tui ARSA ye bát háibolla, hátiyar kiníbolla thiañ hodún diyós aijja 8 bosóror mazé? Añár torfóttu yían tor hañsé súal. Tóile báiyain, onoráre aññí kilíppan fúnai, aññí hás gorí manúiccúare nosiní. Manúiccúare nosiníleyó añár hañsé uggúa báiye kilíppan parsonal foóñsai diyé. Yían nanamma ki hoódde ekká soó, iín ki sóiyi hoódde náki golot hoódde? Añáttu sóiyi hoódde golot tuaibár rasta nái. Onoráre agottú aññí fúnai félai. Onorá fúni baade, aññí kissú hotá hoiyúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gibot gorídde no báiyain, bollaya. ARSA r fáindore hoiddíriya. Tuáñra 100 manúic ARSA r fóuj átiyar loiyaré zoñlot ók, zeçé ók, ebbar larái nogoijjó, tuáñrar añárar uggúa bídiyo dó sai. E ancto zon, no zon, iín niki fakka fakka, fakka fakka, fakka fakka. E bídiyo iín loi niki? Mogor dui. Ancto zon, no zon, iín loi niki tui héen kulí de? Tui tor sokór mazé ki mala diyós niki? Aññí de galali gorá félai di, aññí galali nogoijjúm. Aññí tui uggúa Ruáingga hotá hoór, Ruáingga hísabe tor hotágunor juabbún diyum de. Tui hoitó sódde ancto no zon, 12 zon manúic asé de niki, añárar ekkán bídibi do na. Tui bídibi, ARSA r bídibi loibolla tui ARSA re 2016 ttu aijja 2024 foijjonto fúrai zargói, hó thiañ diyós? ARSA r bídibi saibólla tui hó thiañ diyós? Dec larái gorí azad goríbolla manúic hozon diyós? Yían juab diyás. Baade e ARSA ttún e manúic hodún asé, ARSA ye ki gorér, iín toré sáf sáf gorí bídibi ítara diyaibóu. Te ar muúmikká ki hoiyé fúnisó? 20 zon, 30 zon héndilla dó no. 50 átiyar loi, 50 zon manúic átiyar loi ekká bídiyo añárar ekká foóñsa sai. Social media r mazé arekká sai. Azzú gorí ekku ar uggúa bídiyo gorí, cúr gorí héndilla giya gorédde, héndilla saikol dóilla zadde, aiyédde, héndilla uggúa faáror bútore dá óbbe. Larái nogoijjó tuáñra. Ekká saitam añárattú azzú lage né. Añárar dil tuáñraror asé. E 10 zon iín niki fakkara, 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 fakkara. Ó tor dil zodi ke ARSA r uore tákile, hítarar uore zodi ke bóroca tákile, tui thiañ hodún diyós? Tuáñra de 2016 ttu 2024 fúra foijjonto ekkán 5 tikka taráre modot nogoró. Tuáñra tarár bídibi hona hol gorí magódde, endilla córom sára ekkán manúic tuáñra e bazi óla. Tará iín niki? Sóbi bídiyo iín niki? Ar nái manúic. তা কিন্তু বুঝি no fare, aijja 2016 lóti aijja ancto no zon asé de na. 50 manúic, 100 manúic, 100 maincór átiyar, tuáñr átiyar de niyamotor, yani gonimotor mal ókkol bicí faiyé hoddé no na. 50 maincór átiyar di, uggúa bídiyo gorí ekká ano sai. Ekká saitam añárattú azzú lagedde. Eto bosór ham gorór buli hoór, ebbar no no tuáñra. Ekka saibólla. Koume dekíbo, ducmone dekíbo. Ekku fúañti 50 zon. Átiyar loi cúndor gorí ekkána gorí dahó sai tuáñra. 10 zon noóile 12 zone dura dodamale asé de ín niki? Mottú iyón tukka de hotá hoitó mone hoódde, hás gorí mor e bídiyo gán te foijjonto foóñse né hoói no farom. E 10 zon 12 zon asé buli hoódde híte. Tuáñrar munafekor guruf ókkol asé de, munafekor cenel ókkol asé de, inor mazé tui fúni sailé buzí faribí de. Eçé giyó de hailla óddo munafek guruf, munafek cenel zeén asé, inor mazé fúnidde, ARSA ye 300or uore RSO r fuain mari félaiye. Endilla ekka de hóbor giyó de hailla añí nize fúnni. Tóile ARSA r 10-12 zon fuain de zodi ke 300 RSO r fuain zodi ke mari félai faijjé de óile, ó biyakkolor fua biyakkol, hétara 10-12 zon hínottún Allaró gabi modot asé de niki? Hétalla tará 12 zon maincé 300 RSO r fuain mari félaiye de. Baade yó Bangladecór kemor mazé 2019 ottú aijja 2024 foijjonto e 5 bosór ibár mazé ARSA r fuain buli hoói hoói 800or uore fuain ziyól maijjé muthé, kessú mari félaiye, kessú ziyólot di félaiye. Tóile iín hontú accíl fuain? Ar ARSA ARSA gorí gorí ziyól maijjé de, ARSA ARSA gorí mari félaiye de, hondhale baijja baijjai, hemale baijja baijjai, mattule baijja baijjai. Iín kiyór fuain? Iín ARSA r fuain noó niki? Tóile ki hoitám toré ya? Arekkán muúmikká zaisá, ke cúdu buzí no faribá né, tuáñra munafiki hotókkal goríba de, Allah tuáñrare hotókkal gorá faibo de ya. Iín ki ham goródde tuáñra ekka saitám añára. Añára bút ói giyé goi. Tuáñrare to sai dekí de, honó ham no dekí de. 50 ók, 100 ók manúic átiyar diyaré uggúa bídiyo gorá sai. Mog Bormaiya no dhoora. Te 12 zon iín niki ya? Fakkarai, fakkarai, fakkarai. Twitter sali iín, bídiyo sali iín. E ki dukot forilam de, Abu Hasan sáb iín ano. Añára sai óbda Mog bagi moijjé, folona moijjé. E misá hotá mazé zindigi hotá gorí felibo de no báiye na. Te Mog bagi hoçé moredde itu. Ekzon moille hoó de 100 moijjé. Añárar bái ende hoó de bicí mari félaiye. Hoçé mare de iín? E 12 zonor ham asé né eçé? Hom az hom uggúa mojma ma 20 manúic óile laibo to, 20 átiyar loi. Uggúa Mog Bormaiye dhoora fán, Mog Bormaiye deké fán, 50 manúic átiyar loi cúddur añáre de. Endilla faár bútore ekkena gorí añárar uggúa bídiyo no sai. Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, onora ar no fúinno etarar hotá, eddúr gorí onorar kiyólla fúnai en hoilé, aij foijjonto endilla koumor bútore zalem ókkol, Mog bagi sóurar ókkol, ar Ruáingar munafek ókkol asé ya, héen hoi onorar muúntun manúicor abas fúnailam, kessú hotá juab dilam, añí lamba hotá juab no di. Lamba hotá juab dite sailé hóraf gorí hoó foribó. Tóile añí hoitó laiggí de, tinnán hotá hoiyí, ekkán hotá óilde, tui tor hándanor bútottún hozon fuain ARSA r mazé diyós. Dui lombóror mazé óilde, 2016ttún aijja 2024 foijjonto hó thiañ diyós ARSA re dec azad goríbolla. Tin lombóror mazé óilde, tará zodi ke manúic 12 zon óiye de óile, giyó de hailla munafekor cenelor mazé hoitó saádde ARSA r fuain de 300or uore RSO r fuain mari félaiye. Baade yakkán ar Bangladecór kemor mazé ARSA buli hoi hoi 2019ttú 2024 foijjonto 5 bosór ibár mazé 800or uore fuain kessú mari félaiye, kessú dóri félaiye, Bangladecór hókumot loi RSO loi mili. Iín fuain iín hontú aiccé? Yián manúic íbar hañsé añár torfóttun sual. Acá gorí de añár bídiyo gán te foijjonto foóñsai diba. Ehón cúru gorí, hotá yó lamba ói zaiboi, onora añí no hoiyúm, añár uggúa murubbiye Bormar militari cenelottún hóbor ki hoiyé de yían ekkaná gorí onora fúni só. Mog bagi uiththé lóti aijja larái goijjé de hétara hodún Mog bagi moijjé, hon thonor mazé, hotó dinor mazé larái cúru goijjé, yián ekkán lekí aiccé, añí onoráre dhákottún screenshot or foto diyum, ar añárar murubbi báiye hotá hoibó de hotágun ekkaná gorí onorá fúni só. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohán cóoror Ruáingga báiyain, onorá beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja óilde 2 tarík Disembor 2024. Te onorár muúntu dase kessú Arkanor hóbor loi, ar kessú dase Arkanor dase añárár maa boin ókkolor riport loiyóre onorár muúntu házir óiyum. Toi foila sátor mazé óilde Mondhó ziyán néki Nakaka nga asé, militerir gáñthi ziyán néki asé, yiánoré dase aziya 2 taríkor din Mog bagi ókkolé dháke aiyóre dase mukabela nógoré. Toi duróttu táiyore dase beinna 10 baze duróttu táiyore dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loi, gura gura hátiyar ókkol loi maram mazé accíl. Te endilla mazé militeri ókkolé juab diyé. Te endilla aró dase militeri ókkolé lekédde, hoódde ziyán néki Mondhór Nakaka nga asé, yiánoré hoóde Mog bagiye mara cúru goijjé dé 16 tarík 3 mac 2024 or din óite cúru goijjé. Te aziya e foijjonto hoóde 231 din óiye. Endilla hoóde ziyán néki Engor gáñthi asé, Herang asé, yiánoré maredde hoóde 26 tarík 9 mac 2024 óite. E foijjonto aziya hoóde 7 din óiye. Endilla hoóde Tongok ziyán néki asé, yiánor gáñthiré maredde cúru gorí 31 tarík 10 mac 2024 óite. Te aij foijjonto din óiye dé 32 din. Yiánor bútore hoóde Mog bagi ókkol hodún mara háiye, hoitó gile hoóde 9000 or uore Mog bagi dase mara háiye, aró dase becá becí gáil óiye, ítarar dase sóru saman ziín accíl iín beggín dase árai félaiye. Yiánolla bóli hoóde ehón Mog bagi ókkolé becá becí zulúm gorér, ki musúlman ki Mog. 10 bosór óite uor mikká fuain, 45 bosór foijjonto dóri, no, mane zaré fa taré dase ehón Mog bagir mazé 3 din dase, 3 din siríf trenin de, 7 din ya 3 din trenin de, trenin di baade dase Mog bagir hátiyar diyóre hoóde militerir muúntu moribálla loiza. Yián dase ítara leikké. Te endilla arekkán hóbor leikké dé militariye, Kiyotto, Mrou, Mambra ziín néki elaka ókkol asé, iínottú hoóde zaga iínottú ki musúlman ki Mog ókkolóttu hoóde Mog bagir nemremú zibá asé, ibáye dase tuáñra oinno mikká hóbor dór, endilla endilla hoóde elzam ókkol dhoilla budhoilla lagaiyóre, ítarar mobail óite, ítarar sim kard óite hoóde beggín ki gorí félaiye, kobza gorí félaiye. Onoráre baiththá baiththá gorí hoiddé, onorá lamba lamba gorí sai faribá. Toi kobza gorí baade dase nemremúye hoóde Mog bagi zaga iínor mazé ítarattú hoóde uggúa mobail diyé, mobail íbar mazé hoóde ze honó zagat telifón maribá, 1 minitot hoóde Bormá thiañ 1000 thiañ, yátoba 5000 thiañ, 10,000 thiañ, zattú zeilla loi fare, einna thiañ ókkol dase ítara ki gorér, koumottú súlai súlaiyóre loi féler. Hoóde iín néki hoóde koumoré hoóde azad goríyoré hoóde cánti dedde, koume hoóde thaim ibár mazé ek hottó bát háibolla hoóde fura Arkan steitor mazé koumottú ek hottó bát háibolla eccé sol zoma nái. Thaim ibár mazé hoóde Mog bagiye decoré azad gorí iín néki hoóde koumoré cánti dedde. Héndilla dase onorár muúntu aró Mog bagi ókkolór keéngorí keéngorí hána ókkol hábar de, Mog bagir pablik ókkolóre, Mog koum ókkolóre, Ruáingga ókkolóttu hána mani racón ókkol súli súli loizai loizaiyóre ítararé dase foóir miskinoré zeilla kela borok bicáiyóre hába de asé, héndilla gorí loizai loizaiyóre Mog koum ókkolóre hába hábaiyóre ziañta rakér homsé hom. Kiyólla hoóde ítarattú hoóde ziín néki fuain cáin asé, iíno dase loi félai fare fán. Balai de hádde. Te iín lekér niya mor báiyain, lamba gorí leikké, onorá fori saiyó. Te endilla dase zibá néki uggúa Arkan Bey buli hoiyére Mog bagir cenel asé, ibár mazé Ruáingga uggúare dase ki banaiyé, cíyari kura, zeilla cíyari uggúa mazóttu de, hoóñlor zal buaile uggúa hoóñlor cíyari de, de endilla uggúa cíyari banaiyé. Cíyari ibá banaiyóre dase férimor dhoilla gorí duniyairé de koumoré daháibolla, Mog bagiye beci dase mani bála ham ókkol goré, Ruáingga koumor uore dase zulum nogoré, ziín néki bidecóttu dase giya, Ruáinggar ekthibis hoó, Ruáinggalla matoiya buli hoó, iíne ziín gorér iín beggín golot, ziín Arkanor mazé musúlman ókkol asé, iín dase Mog loiyóre mili cúndor gorí asé, ziín baár decóttu hoódde iíne dase hoóde Arkanor sóiyi hóbor nozané, dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagar, endilla hoóde dhoilla bodhoilla kes ókkol duniyar agamata tulér, iín hoóde beggín golot. Eén hoiyóre dase uggúa Ruáingga báiyoré hátiyar dóijje, ar kiyólle hátiyar dóriyóre dase hoó badde óibo. Lamba goríyo dase ítara ta intarviu gorí bídiyo uggúa banaiyóre dase tuli ainné de dahá zar. Te endilla zibá néki Voice of Arkan buli hoiyóre cenel uggúa asé, ibár mazé ekkán hóbor tuille. 2 tarík Disembor aijja. Toi íbar mazé lekédde, Busidongor elakar mazé Mog bagiye elan gorí diyé de ki, Mog bagi zimmadar dhoóñr báiye gór háin fottí femilittú 8 lak tiañr dóre Bormá tiañ Mog bagiré diya foribóu. Elan gorí di baade fara fara ódode Ruáinga dalal ókkol banai banaiyóre lamai di félaiyé. Elan gorónor fúañti fúañti hoiyé de ki ze gór háin zodi femilittú Ji, ji, mor báiyain, onoráre ikká nofúnar, ei híkkar hotá aññí giyú de háilla hoói félailam. Tará ei Ruáingar óttu dalal talal dóri óri añára Ruáingattú matá gone 1 lak 1 lak tiañ lor, kiyé hoór femilittú 7 lak 10 lak lor. Tóile iín Ruáingar zulúm goradde Ruáingar hotá. Hotá híkka nozai. Háir Ruáinga maa bóinain baf báiyain onorá añárar Arkanor hálot Mog bagi cúru goijjé lóti laráir aijja foijjonto hoddúr mamala ói aiccé dé iín beggún militarir torfóttu hoiyé, onorá acá gorídde buzí faijjó. Ar muúmikká thaimor mazé hondilla óibo dé yían onorár muúntu tulí aníbolla kucíc goríyum. Hás gorí añár bidiyó biri soóde ar fúnode onoráre beca beci cúkuriya. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.